Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 13, êlan 18 truh êlan 23. Snăn diih hmư̆ bĕ klei bi hriêng kơ mnuih rah mjeh. Hlei hmư̆ klei mtô kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, ƀiădah amâo săng ôh, yang jhat hriê hlŏng duñ mă mtam dŭm sa rơ̆ng mjeh arăng rah leh hlăm ai tiê ñu. Mnuih anăn yơh jing msĕ si lăn ktuê êlan. Bi pô tŭ mjeh lĕ ti boh tâo êga, jing msĕ si mnuih hmư̆ asăp blŭ Aê Diê hlŏng tŭ mtam hŏng klei hơ̆k. Ƀiădah ñu amâo mâo bi mtrŭn knga hlăm ai tiê ñu ôh. Kyuadah ñu jing mnuih mâo hmăp êjai đuč, truh klei dleh wăt klei knap kyua asăp blŭ Aê Diê, ñu lĕ hlŏng lui wĭr. Bi pô tŭ mjeh lĕ ti lăn êruê, jing msĕ si mnuih hmư̆ asăp blŭ, ƀiădah ñu rŭng răng, uêñ đei kơ bruă lăn ala, klei mdrŏng sah ktư̆ hĕ asăp blŭ Aê Diê hlăm ñu, ñu amâo mboh ôh. Knhal tuč bi pô tŭ mjeh lĕ ti lăn jăk, msĕ si mnuih hmư̆ asăp blŭ hlŏng săng mtam, ñu anăn yơh mboh êdi, đa 100 asăr sa êmông, đa 60, đa 30.